على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين نور الطاهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kemudian di antara gawian yang ditegah daripada lisan kita, yaitu mengumpat orang, menggibah orang. Dosa mengumpat orang adalah lebih berat daripada 30 kali berzina. Seperti yang disebutkan di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi dosa orang nang menyambati orang tu suai ganal banar dosanya. Ada satu hadis yang diriwayatkan daripada Imam At-Tabrani, ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghibatu asyaddu minaz zina." Gibah itu lebih berat dosanya daripada urang nang berzina. Amun nang kaitu, guru, baik bezina lah. Nah, ini di atas pada bungul memaham kaini, ya kah? Di atas pada bungul, ya. Maksudnya, zina tu ja dosanya ganal, jangan digawi mintu, apalagi gibah ini. Lalu kemudian di antara salah seorang sahabat betakun, "Wahai Rasulullah, wa kaifa?" Kayapa, wahai Rasulullah, maksudnya tu jadi gibah ini dosanya lebih ganal daripada zina? Qala, ujar Nabi menjawab, "Ar-rajulu yazni thumma yatubu, fayatubu Allahu alaihi. Wa inna sahibal ghibah la yaghfiru lahu, la yughfaru lahu hatta yaghfiru lahu sahibuhu." Ujar Rasulullah, seorang laki-laki yang berzina, arti zina tu dikai sama-sama katuju. Nah, itu dosanya antara inya badua tu lawan Allah Ta'ala. Kadada hubungan lawan urang lain. Jangan dicobai dikai. Nauzubillah min zalik. Napa ni ganal dosa menggibah, guru ai, daripada bazina aja. Zina tu aja banyak banar dosa, apa dosanya sudah. Di antara hukuman Allah Ta'ala lawan urang nang katuju bazina itu, di mukanya tu suai cahaya-cahaya orang soleh dihapusakan. Suram muhanya tu nah. Biar pakai skincare gitu, tetap aja kada bungas kelihatannya tu. Orang-orang soleh, kau memandang, kau melihat, kadada cahaya kebaikan lawan orang nang katuju bazina tadi. Di antaranya, orang yang katuju bazina itu menyempitakan akan rezekinya. Jar guru bahari waktu belajaran. Bujur jua jar sidin, nang bazina tu sempit rezekinya. Apa, unboxing tu kan keluar duit dulu tu. Kan? Duit nang cagaran bari bini, cagaran nang macam-macam, bayar rumah, bayar sekolahan anak, kada habis-habis kakaruan di warung jablay misalnya tuh. Masuk akal jua. Banyak dosa-dosa nang orang berzina tu. Nah, ini orang nang menggibah orang, Lebih bangat lagi dosanya daripada orang berzina tadi. Kemudian jar Rasulullah, seorang laki-laki yang berzina tadi lalunya bertaubat, baampih, ya Allah, ulun ampih kada lagi menggawi zina ini tadi. Ketika inya bujur bertobat, Allah ampuni akan dosanya tadi. Adapun orang nang menggibah tadi, ujar Rasulullah, maka dosanya itu kada akan diampuni oleh Allah Ta'ala sebelum minta ampun, minta maaf lawan urang nang digibahnya tadi. Dosa lawan makhluk ni ngalih. Menyambati urang, ya kah? Memfitnah urang. Yang dimaksud dengan gibah itu mengumpat ialah bahwa engkau mengatakan apa saja perkara yang ada pada seseorang, jikalau ia mendengar perkara tersebut, tentu ia akan marah. Urang tuh bila kita pandir ketika inya kadada, nah, pandir nang kita pandirakan tadi, amun inya mendangar, inya sangit. Gibah tuh kita lawan urang tuh, Dik ai. Ya kah? Misalnya, kam lawan Pani bapandiran, Dik ai. Menyambat atau mengisahakan lawan Paidur, ya kah? Misal, bilanya mendangar itu, Paidur tu sangit. Jadi jar ikam, Dik ai, Paidur tu pan lah engken banar nyawa jar. Misal, misal. HP larang pada kita aja misalnya tuh. iPhone. Bila bakumpulan pasti minta wifi aja kan. Nukar iPhone aja kawa, nukar kuota kada kawa aja. Bujur nih, bujur misalnya. Urangnya kadada, bila Pani mendangar, apa si Paidur mendangar, inya sangit, gibah ngarannya. Ya kan? Bilanya kada bujur pang, fitnah ngarannya. Pacaran tarus nyawa Paidur ai ja, jar sidin Pani tu ja, misal. Misal. Ya kah? Munnya bujur, gibah ngarannya. Munnya salah, fitnah ngarannya. Jadi melihat nang kaitu pang, mendengar nang kaitu pang, cukup ujar guru bahari, telinga kita mendengar, mata kita melihat, muntung kunci, top, jangan menarusakan lagi. Amun kawa dinasehati, nasehati. Amun kada kawa, paling sudah adhaful iman, ya kah, dengan mendoakan. Mendoakan. Ya kah? Cuma bisa kita itu menyambat akan kekurangan orang bila ada darurat. Ya kah? Misal, orang betakun mencari alamat, Dik ai. Ya kah? Mencari alamat. Di mana jar rumah Haji Udin misalnya tuh. Jadi jar kita di kampung ni belima ngaran Haji Udin misalnya. Lalu kita sebutakan akan misalnya tu cirinya, dan itu mungkin aib bagi sidin misalnya tuh. Cuma darurat ngarannya. Haji Udin nang mana jar kita, ya kah? Jadi jar nang urang betakun tadi, Haji Udin nang longor ya misalnya tuh, misalnya, ya kah? Tapi kan memberikan penjelasan atau alamat, nah boleh itu sekedar itu. Atau misalnya kita memberikan kewaspadaan lawan urang. Untuk dia cingai. Handak mendangar jua nah, kucingnya handak mendangar ilmu ya kalo. Misalnya kita tahu, panai misalnya lah, urang ni boyang baciri. Artinya tu kada kawa membarang-barang maandak. Bisa behilangan. Nah, lalu kita memberikan, mengisahkan lawan urang nang kada tahu akan sifat nang kada baik tadi dengan niatan menjagaakan, kada gibah ngarannya. Cuma sekedarnya aja, paling ja kita hati-hatilah bila si anu tu bailang ke rumah atau napa kah. Hati-hati kaitu ja, kaitu nah, memberikan kewaspadaan, nah, boleh ngarannya kaitu. Amunnya kada bujur pang nang disambat tadi, maka jatuhlah kepada ngarannya fitnah. Nah, itu lebih ganal lagi dosanya. Maka engkau dikira seorang yang mengumpat lagi zalim, walaupun apa yang disebutkan itu benar adanya, bujur berlaku pada dirinya. Nah, orang yang berkenaan itu, dan jauhilah daripada cara yang umpatan itu. Ya kah? Dan pulang kau jauhilah daripada cara umpatan sindiran daripada seorang ulama su, artinya ulama nang jahat nih lah. Zalik, iya, itu orang sangat, yaitu umpatan yang tidak menggunakan bahasa yang jelas tetapi mempunyai makna yang sangat tajam. Contohnya, apabila engkau ditanya tentang hal seorang, maka engkau menjawab dengan perkataan, "Mudah-mudahan Allah Ta'ala membaikkan akan halnya. Sebenarnya saya sangat sedih mendengar apa yang telah dilakukannya. Saya selalu berdoa kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah Ta'ala memperbaikinya, memperbaiki keadaan kita dan keadaannya." Maka sebenarnya perkataan ini seperti ia ini telah menghimpunkan dua kesalahan. Pertama, mengumpat orang karena maksudnya dapat dipaham dengan jelas. Kedua, membersihkan daripada memuji diri sendiri dengan cara menyalahkan orang lain, ya kah? Nah, ini terkadang kita kaitu, orang bakisah lawan kita, ya kah? Kayapa gerang si anu tu, jar, urangnya. Nah, urangnya kayapa gerang si anu tu, jar. Ya kah? Jadi nang kita ni kan nang ngaran manusia, ada sisi baik, ada sisi jahatnya. Ya kah? Nah, terkadang kita ini seakan-akan memberikan penjelasan tadi, meucapakan sisi jahatnya tadi, lalu seakan-akan dibungkus dengan kalimat nang baik. Misal pulang contoh nih, kaya tadi. Calon mintuha Pani misalnya, Dik ai, calon Pani handak badatang kisahnya. Ya kalo, nah, kebetulan calon mintuha Pani ini patuh lawan ikam, Dik ai. Kebetulannya nih pulang nih. Jadi betakun ai nang ngaran, iya kalo ngaran orang berumah tangga tu kan kada nang sehari dua hari, ya kalo. Handak tu beumuran sampai maut memisahkan ja. Suai. Ya kah? Gambar nih, dahulu ada melihat dua laki bini hanyar kawin, suai. Binanya bagus, bejilbab, lakiannya bekupiah. Hanyar maut yang dapat memisahkan kita, jar. Di higanya buhan jablay, akulah mautnya, jar. Gambar jablay, ya kalo, akulah mautnya yang akan memisahkan kalian, kaitu maksudnya tuh. Nah, jadi Dik ai, misalnya betakun calon mintuha Pani tadi, "Dik, ikam bekawan lawan Pani kalo," jar sidin. "Pani tu kayapa gerang urangnya?" Ya kah? Nah, ini tadi jar Imam Ghazali, orang nang mengumpat, inya membungkus kalimat mengumpat tadi dengan kata-kata nang baik. Anu, misalnya mengiau paman, "Anu paman ai, Pani tu bagus pang urangnya." Awalnya kaitu dulu, mbah itu, cuma itu tadi pang kena begadang malam. Ya kah, misalnya tuh. Anu, kena ulun terkadang melihatinya manu HP, manui binian, pelem-pelem nang mauk-mauk misalnya tuh. Nah, itu kan mengumpat seakan-akan menasehati lawan calon mintuha tadi. Cuma ulun selaku kawan, kadang ulun nasehati jua pang. Ujar Sidik nih, kisah bijaksana. Tapi sambil melihati jua pelem tadi. Kadang ulun nasehati jua pang, jangan nang kaitu, ya kah? Anu, kadang kana ulun doakan mudahan apa si Pani ini ampih nang gawian nang kada baik tadi tuh. Nah, inya tadi menyampaiakan nang kaitu, membungkus kalimat gibah tadi dengan kata-kata nang seakan-akan bijaksana. Paham lah? Nah, ini ujar Imam Ghazali, ada sebahagian ulama su nang kaitu keadaannya. Menggibah urang lalu menutup gibah tadi dengan kata-kata seakan-akan inya itu bijaksana tadi. Aku sudah mendoakan mudahan inya baik, mudahan inya taubat. Dosa orang diungkit. Mintu tuh han lihainya iblis tuh. Paham ai kalo maksudnya tadi tuh membungkus akan gibah tadi dengan kata yang seakan-akan bijaksana, pada intinya handak menyambat urang jua, handak menggibah urangnya, cuma kata-katanya bagus. Mintu tuh. Inya tadi dapat jadi Imam Ghazali, nang pertama inya maungkai aib urang, memadahkan Pani nang macam-macam dari Sidik tuh. Kemudian inya pulang Sidik tadi anu seakan-akan memberesihakan dirinya seorang, artinya ulun mendoakan ai paman ai rancak menasihati, kan seakan-akan aku nih nang menasihatinya, mendoakan inya supaya selamat, membersihkan diri. Misalnya dua, nang pertama mengumpat aib, menyambat aib dosa urang, nang kedua seakan-akan merasa inya harat, inya hebat, kawa memberikan nasihat kawan nang aibnya. Itu tuh. Seandainya niatmu itu ikhlas dalam doa itu, maka sebaiknya engkau mendoakannya dengan cara bersendirian, kada perlu disampaikan lawan calon mintuha tadi. Nang hal ehwal si Pani tadi misalnya tuh. Amun seorang sayang lawan kawan jua, doakan ai sendirian nang urang kada tahu. Ya kan? Makanya kadang saya orang-orang nang kasyaf, apa, hissi itu bisa jua jadi fitnah. Kada wali aja nang kasyaf tuh. Nang terbuka melihat apa nang orang sembunyikan. Bisa kena menyambat akan dosa urangnya kada ada beguru misalnya tuh. Kasyaf itu kada banyak. Hanya datang di pembatuan, nyawa hanya datang booking. Tahu pang inya sambat tarus. Amun ikam bujur, jar Imam Ghazali, handak membaikakan kawan, kada perlu gin maungkai, maungkap akan aib urang. Cukup ikam doakan aja, ikam tahu inya bisi aib, misalnya tadi tuh. Nah, kada usah dikisahkan lawan urang. Baik ikam doakan, dapat habar misalnya si anu tuh nang kaini kaini menggawi dosa misalnya tuh. Kada usah lagi kita menyampaiakan ke orang lain. Cukup di kita itu, ya kah? Doakan aja supaya orang baik, mintu tuh. Seorang berdoa jua, ya Allah ampuni ulun, ampuni inya. Dan seandainya engkau susah hati dengan sebab perbuatannya, maka tandanya engkau tidak suka membuka keaiban di hadapan orang lain. Tetapi ketika engkau menzahirkan kesusahan, maka itu sama artinya dengan engkau menzahirkan akan keaibannya. Itu tadi tuh pemahamannya. Kawan bisi aib, urang batakun kayapa keadaan tadi, mun kita ungkapakan keaiban urang, meskipun ujar kita bahasanya handak mainsapakan, mandoakan inya, gibah jua ngarannya. Cukup kita dangar, kita lihat, muntung baranai. Mintu tuh. Sebenarnya firman Allah Ta'ala di bawah ini sudah cukup bagimu supaya engkau meninggalkan segala bentuk gibahan. Ya kah? Menggibah, menyambati urang tuh. Ya, bakukumpulan, sambat anu, sambat si anu. Tahulah, tahulah, tahulah. Nah, itu tuh pang. Si anu tuh anu kam, si anu tuh anu kam. Firman Allah Ta'ala, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Maksudnya, dan janganlah sebagian kamu mengumpat atau menggibah akan sebagian yang lain. Apakah seorang kamu suka memakan daging saudaranya yang sudah menjadi bangkai? Maka sudah tentu kamu merasa jijik daripadanya. Urang nang manggibah urang, menyambati urang, mengisahkan keaiban urang, sama inya tu makan daging bangkai saudaranya nang sudah mati. Hakun lah? Han, ganal banar kalo dosanya. Diriwayatakan suai ketika Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj itu ada ditampaiakan satu kaum. Kaum itu kukunya, kaum tadi nah kukunya panjang, terbuat dari tembaga. Kuku nang panjang tadi. Jaka superhero siapa tuh mal nang kuku panjang tuh, Mang? Hah? X-Men kah? Kukunya panjang. Nah, kuku panjang, satu kaum dilihatakan Rasulullah ketika Isra Mi'raj, kukunya tuh panjang kemudian mencakar muhanya seorang. Mencakar muhanya seorang sampai hancur muhanya. Jadi jar Rasulullah lawan tour guide, bahasanya malaikat Jibril tu kan tour guide sidin bahasanya, ya kalo, nang membawa Rasulullah. Apakah Rasulullah kada tahu? Tahu Rasulullah, cuma prosedur nang kaya itu sudah. Ya kah? Wahai Jibril, gambaran apa itu? Nang manusia kuku panjang mencakar muhanya seorang. Wahai Rasulullah, itulah gambaran umat engkau yang katuju menggibah urang. Han. Nauzubillah min dzalik. Kacakar, hancur, bebulik pulang, cakar pulang, hancur, bebulik, cakar pulang. Kaitu pang azabnya tuh. Diriwayatakan Allah Ta'ala pernah berfirman kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, urang nang katuju menggibah urang tu, apabila inya mati dan sempat betaubat, sebelum mati itu nah sempat betaubat, maka inya tu urang nang terakhir masuk surga." Urang nang katuju menggibah urang tuh. Nah, apabila inya kada sempat betaubat dari dosa gibah tadi, maka inya urang nang pertama masuk neraka. Nauzubillah min dzalik. Disasadangi ai, ya kah? Menyambat-nyambat, menggaduhi, ja bahasa guru sekumpul bahari tu, menggaduhi hal ihwal urang. Katuju banar jar sidin. Kita ni ja banyak bisian aib, kekurangan diri, ni urang disambat. Nyawa tahu lah jar, minantu si anu tu nyawa kam kada bisa baapa-apa lalu. Memasak kada bisa, betetapas kada bisa. Oh, sambat urang aja disambat tu gibah ngarannya tu. Bisanya mahantai banar ai jar han. Ada jua bisa nih yang kalau mahantai. Ni apa kah? Katuju banar mencari-cari berita napa-napa kah. Manukar kendaraan hanyar. Bahutang nyawa aja ngitu duitnya tu. Katuju banar. Bore kah bahasa kanakan wahini tu yo? Bore. Bore, jangan dikurangi bore itu nah, jangan. Kalau pina jatuhnya tadi nah menggibah tadi nah ganal banar dosanya. Kada hakun kalo nyawa jar Allah Ta'ala makan daging bangkai saudara nyawa nang sudah mati itu. Nah, orang nang menggibah sama hukumnya memakan bangkai, nauzubillah min zalik. Allah Ta'ala telah menyerupakan engkau dengan pemakan bangkai, maka hindarilah penyakit gibah itu. Dan jikalau engkau mau berpikir, tentu engkau tidak akan mengumpat atau menggibah orang lain tadi. Coba engkau lihat daripada dirimu sendiri, bukankah dirimu sendiri juga pernah mengerjakan maksiat? Nyawa gin jar Imam Ghazali banyak baisian aib kekurangan. Ya kan? Nyawa pina musti menyambati urang bapacaran. Nah, nyawa tiga ikung bisi pacar. Bangat lagi, ya kah? Nyawa menyambati urang nang kaini, nang kaini, nang kaini, nyawa gin bangat lagi jua. Nah, urang periksa diri nyawa, jangan menyambati urang, kaitu nah Imam Ghazali. Dan juga dengan cara-cara terang-terangan tadi menggawi dosa tadi. Maka bila engkau telah mengetahui bahwa dirimu sendiri banyak mempunyai kelemahan dan kekurangan, sehingga engkau melakukan sesuatu maksiat, ketahuilah, itulah halnya saudara. Baterainya ada aja nah. Apa ini? Banyak mempunyai kelemahan-kelemahan sehingga engkau melakukan sesuatu maksiat, maka ketahui olehmu begitu pula halnya saudaramu itu jika mempunyai kelemahan-kelemahan sehingga ia melakukan maksiat. Nah, maka uzurnya sama uzurmu jua. Kadang ujar Imam Ghazali, orang yang melakukan maksiat itu, nah, inya itu ima kada tahu nang inya gawi itu maksiat, kadang-kadang, terkadang inya memang tahu tapi tegawi. Nah, ikam pun jar Imam Ghazali terkadang kaitu jua, tahu maksiat ikam tegawi. Jadi bahasa yang nyaman tu kaini nah jar Imam Ghazali. Ikam periksa diri ikam aja kaitu nah. Gaduhi diri ikam aja maksud kaitu lah, coy. Ikam gaduhi diri ikam, diri ikam aja gaduhi. Bujur kah, kada kah? Sorang ni nah. Jadi kada sempat lagi menggaduhi urang. Kada sempat lagi memikirakan urang. Maksudnya dosa urang tuh, keaiban urang tuh. Handak kita nyambati urang tu engken, aku ni engken jua. Kada jadi nyambati kita. Kita menyambati urang, misalnya urang tu kada pambarasih, parigat, sorang parigat jua, kada jadi nyambati urang. Maksudnya kaitu tuh, periksa diri ikam aja Imam Ghazali. Jadi obati penyakit-penyakit ikam sorang mintu tuh. Maka uzurmu sama dengan uzurnya tadi, ya kah? Tetapi kenapa engkau suka menyebut-nyebut kelemahan orang? Ikam kenapa jadi katuju menyambati urang, Imam Ghazali? Nah, tentu ia tidak suka seperti halnya engkau tidak suka jua disebut kelemahanmu. Sebagaimana ikam kada katuju urang menggibah ikam, menyambati ikam, urang kaitu jua, kada katuju jua mun sorang menggibah inya. Mintu tuh. Ya kah, kita ni kan kada katuju disambati urang, nah berarti urang pun kada katuju amun kita sambati jua. Jadi masing-masing nafsi-nafsi, jaga, pelihara diri sorang, periksai di mana kekurangan sorang. Amun urang datang membawa habar nang macam-macam, nah sudah, kada usah dilayani, kada usah dilawani. Semakin kita melawani, kena semakin panjang kisah. Mun pacangan jar kita, nyawa datang membawa berita nang kada baik, nang menyambati urang baik, kada usah gin, ya kah? Kada usah bakawanan gin, ya kah? Pacangan sorang nang membuat dosa pulang. Sorang sudah banyak dosa, kawan datang membawa dosa pulang, pabila baiknya kita? Mintu tuh, itu pang bagusnya bepilih kawan, maksudnya kaitu tuh. Kita nang banyak dosa, cari kawan nang membawa kita untuk baampih, minimal maksimalnya baampih atau mengurangi akan gawian dosa kita tadi itu. Jangan bakawan, makin kita bakawan makin bertambah dosa. Pabila baiknya kita, mintu tuh, ya kah? Itu salajur mahaul Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih. Ya kah, salah seorang daripada sadat Bani Alawi nang luar biasa alim, nang menonjol sidin di bidang hadis jua. Dinamakan Abdul Qadir sidin ketika itu abah sidin ditamui salah seorang daripada habib yang luar biasa jua. Di waktu di Tarim sidin bakisah bahwasanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ujar sidin, apa, ujar Habib Syekhan bin Hashim bemimpi lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menitipakan Al-Quran. Nang Al-Quran ini, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ulun julung lawan pian, wahai Habib Ahmad, kuitan Habib Abdul Qadir tadi. Nah, ujar apa, Habib Ahmad, kuitan sidin, "Alhamdulillah, wahai Habib Syekhan, bahwasanya malam tadi bini ulun melahirkan seorang putra." Takwilnya tu nah, Habib Syekhan bamimpi lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memberikan Quran. Nang Quran ini suruh julung lawan kuitan Habib Abdul Qadir tadi. Takwilnya tu artinya ketika lahir anak sidin tadi, maka ujar sidin, aku beri nama anakku ini dengan Abdul Qadir. Ya kah? Nah, jadi luar biasa jaka bahasa gitu, isyarat sudah ada suai mulai ketika lahir sudah ada isyarat nang cagaran menjadi urang nang alim luar biasa. Sidin waktu menuntut ilmu pun luar biasa akhlak lawan paguruan. Pernah satu ketika jar sidin, ketika menuntut ilmu ada satu, ya, nang ngaran kanakan di pondok ya kalo, macam-macam warnanya. Ada satu masalah nang sidin tu seakan-akan disalahakan, padahal sidin bujur aja. Ya kah? Lalu dihukum oleh guru ai misalnya tuh. Nah, ketika masalah itu diketahui duduk kebenarannya, ternyata sidin bujur. Minta maaf ai guru sidin. Lalu jar sidin, kada apa-apa wahai guru, seandainya pun pian catuk ulun lawan sandal pian, ulun bujur, tapi misalnya pian merasa ulun salah, ulun terima, jar sidin. Sebab pian guru ulun. Nah, luar biasa menghargai lawan paguruan. Mengingatakan daripada kalam Sayyidina Ali, aku hamba bagi orang yang melajari aku satu huruf. Takzimnya lawan paguruan. Urang bahari suai. Lawan guru tu hormat, takzim, ya kah? Kanakan wahini kadang tu pendidikan akhlak tu nang kurangnya kita. Guru dipacari, sama banar kanakan wahini. Nya guru anum pang malai, ya kah? Guru magang, ya kalo guru apa ngarannya rancak? KKN apa guru yang rancak tu apa? Guru dipacarinya macam-macam, iya kan. Allahu Akbar. Nang takzimnya ini luar biasa sidin, muhaddis terkenal. Allah yarham Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih. Mudah-mudahan dengan barakat kita mengadakan haul sidin, kita mendapatkan madad sidin. Mudah-mudahan kita takumpul lawan sidin dan padatuan sidin Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita ini Allah Ta'ala memberikan kita taufik hidayah supaya kawa menjaga lidah kita, jangan sampai menggawi dosa-dosa di lidah nang di antaranya menggibah orang. Supaya jangan menggibah orang lain, kita periksa diri. Banyak baisian kakurangan jua. Mudahan kita salamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin.